Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Musa alaihissalatu wassalam, yáto galeban Isa alaihissalatu wassalam, nobi duwatti honó uggwá óit fare, rewayetor mazé dinúwar nam aiccé. Fusár gorédde Allattí, Bari Ilahi, tuñí naras óde keéngorí siníyum? Héen hoiyér ar Allah taala ye dase juab dedde bóle, hóde añí naras óide tui hóde siní falla, bekufor átor mazé hóde hókumot gásai diyum añí. Bekufor átot hókumot, íba hókumot, íba decór hókumot óilo, yáto eén ekkán dase toónor hókumot, yáto ekkán fara, añára zeén niki ubathá thoimu, endilla endilla zin boro giri asé, ín uhuda ókkol, endilla ham ókkol, bekufor átor mazé bóle Allaye dibo. Ar yián dile Allah buzíba de Allah naras óiye. Dui, ek nombor. Dui nomboror mazé bokil ókkolor átor mazé Allah taala ye dase fucá dibo bóle. Dui, tin nomboror mazé bewokto zor dibo. Mousum sára zor diya táibo bóle Allaye. Ene zibá baricá zor diba to mousumor zor. Bewokto zor der niki buzíba de Allah naras óiye. Te yar baade Allah hóde, hóde añí razi óidde óile, kúci óidde óile ki goijjum? Hóde sóhi ókkolor átor mazé hóde mal diyum. Dildar ókkol, din dase dildar manúic ókkol, Allar rastat hórca gore de manúic ókkol asé, hítarare añí hóde doulot bokcíc goijjum, añí zodi kúci óiyi de óile. Baade hókumot somojdar, nekkar manúic ókkolore bóle hókumot gásai dibo. Allah zodi kúci ódde óile, razi ódde óile. Bála demak ala, elóm ala, somojdari asé de endilla manúic, endilla salak sutur maincór átor mazé Allah taala bóle hókumot gásai dibo. Te acá gorir baade onora buzít faijjó. Ar dase zibá zor, zor íba yó dase Allah taala ye dase mousum hísabe zor dibo. Mousum hísabe zor dibo, bemousum zor no dibo. Tóile buzá foredde Allah razi ór niki naki noór yián siníbolla, mousumor zor ne naki bemousumor zor dekíle hoit farir. Te decór hókumot bekufor átot ne salakor átot dekíle hoit farir. Fucá, fucá yó bokilor átot ne naki sóhir átor mazé Allah fucá háre der dekíle hoit farir. Tetalla Allah razi ór ne naki noór yián siníbolla, iín húdu Musa alaihissalatu wassalamore, yáto Isa alaihissalatu wassalam, rewayotot dinúwa aiccé de hísabe, dinúwar nam dóra forer, ei dinúwar torfottí dase rewayot asé, etolla acá gorir onora buzí faijjó, Allah taala ye dase kúci ó fán, añárar loi razi táke fán, endilla dase amal ókkol goijjum, incáallah. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.